Dek Pak Haji danga malam ko oi kandanyo kadidendangan kisailah dunia denan kayo bansai na denai mana kuangan bansai na denai mana kuangan rusuh den di nyopa Haji kalawang lamo papa minta kai bagi rasa malamku ipo benar nai wana kai bapa bangsai pulu lai bapa bangsai pulu bangun mamrato ini aren Dek Pak Haji bana bahkan biarlah kami abadendang di nanarami dan kaya dan usai tangi kenan den usai tangi kenan yang telah di dalam baju dari Jupia serbangan pengguna rumah gadak canduang lagu di papanjang menubak kami jaya ada lagu Pak Haji Pondok Kopi Pergaulan salam tatupah kenan basamu salam baik bukuros mamsun tua dak bibak dimsisiakan dak bigawati dalam bukuan salam Jupia bitolo ABS serbangan pengguna dari rumah gadak canduang taruh untuk pianan mampa panjang Dek Pak Jorong akan lain tiba banyak bahan piti di pinggang berarti sesuatu berarti sesuatu gunanya yang telah didengar sahabat Aminah Pak Haji kalau de Pak Haji nengkali baca kok lai barasaki babiti banyak Pak Haji sajak dulunya sampai kini gua yo tu anak dendang jadi Pak Haji di situ hati mau kau kesanang ya dari Pak Haji bagai mentia Dek Pak Haji gurau ada untuk Dek kami si kok kasadono tung dek kandung piti banyak kami menggantang ayam kami menggantang ayam yang telah didengar ya dua pasan pertama dari Pak Haji Pondok Kopi Pergaulan lagu di papanjang tolong Deka sampaikan mana kugunyanyo kalau Dek Pak Haji kun dibaca selagi masih di rumah kok Pak Haji tak ada kamu rusuh biarlah mundur Pak Haji salangkah untuk melangkah 10 langkah kamu koyong
Non kedua dari Madatu Renosati melalui Gek Mantiak jadi papanjang kalagu dari kau. Tolong sampaikan mana aku janjun tak lepai penaragaan walaupun tak lambe. Salam baik Buku Ros Mamsutu kebagai mak dan serang sadonyo. Tarui. Dek Pak Haji danga malam ko kayo doni tolong simakkan janyo urang Pak Haji lah kayo denai marasai kekurangan denai marasai kekurangan oi baila orato ama kalau memang itu nasib Eka kini semenjak Pak Haji dah keluar lain nemu pantai pai jo Pak Haji tu boleh tak merasa kurang jo pantai pasar kayak nanti dari Pak Lek Sarato Ayah Badri papanjang sajonyo Bapak Haji. Kalau tipak pada diri Pak Haji lain nemu kapatai pai je Pak Haji siap bagurau gua tapi yang mau patai untuk memilih gerondol sawit doah ya atau pesan dari Pak Haji babayet naik laika bandia jol lagu nani koko daripada lagu sebelumnya kan rancak Eka bapantun serupoi gua kok le model ko Eka bandai andai je bapantun kami tolong maminannya sebentar cuman Pak Haji pasal dari Gek Mantiak kok kan dibawa pantai kian ke Pekanbaru sawit ko lah sawit awak nama nanam ko Pak Haji pasal Gek Mantiak oh hati kalau tipak pada diri Pak Haji ko Gek Mantiak walaupun buruk pada pusat-pusat tapak non pusat-pusat tangan non tapak tangan insyaallah lai alhamdulillah lai elok Gek Mantiak ya oh kalau tipak pada diri Pak Haji ya lain nombor aja berguru malam gini gua duduk di si koci amain piti sirah wak ya dari Pak Haji oh ha cik dari Pak Haji tapi kok tak siap para sonyo lebih rancak Pak Haji jadi singgong pesan dari Pak Haji pondok kopi pergaulan bagai pesan dari Gek Mantiak seketik je nyo le muah pantai duduk dak Pak Haji Gek Mantiak ada ngalaki ni Pak Haji dah ngakan juo kok kadudu ada ke Pak Haji suruh duduk nyoba ke abong suruh inyo duduk kasiko kok iyo kamambau abong makanya Pak Haji kini kau balapeh-lapeh bagurau mungkin di Pak Haji kepaten takkan nama solamu kan nyobatai ya dari Gek Mantiak oi takkan gurau nan dulu Gek Mantiak bantu anda tahu saja kok pai denai kapakan baru ison buruak jadi bau pulau karesot jadi bau pulau apolai kareet marado ya kalau dah sampai ke Pekanbaru baru nanti kok di bawah baru tu tak bisa manjat sawit dah manjat kerapia baru bisa ya
baiklah kapakan baru dan baik kayu tanam kau takkan nama soda ulu lalu hati dalam lalu hati dalam Pak Ji. Kalau tipak pada diri Pak Ji ya, salarik salamunan ko di masa jo pagu Pak Ji pai beguro basoso di tigo dua. Oh iya, malam kini ko baru ayah. Baguro di tigo dua, basoso tiap malam dia. Tapi malam kini ko baru Pak Ji marasukan baguro di simpak jambu gua basoso jo tuan rumah balaku ayam sakandang dia. Batanyo kabake dason cie ya katun cako ulun bejawe di dason le gayong le basabui le non dason kecil anjawi cako seka ya bakok manjarak dason dari seka di jawi ko tabau busuk mai itu di manjarak benda ya seka dason kecil anjawi cako maka denai tua manjarak apa aji kadut siko sio karajo apa kece anjawi bini urangko sio karajo apa kece anjawi bini urangko Sot kalah macam dia Pak Ji baguro salamu salam nago alun pernah Pak Ji duduk kata lendak ya sebab kalau di Pak Ji kau kan tahu siap baguro nan berlalu di Pak Ji sejak urau zaman Yusnia kasih tujuan baru langanmu oh biasa kare ka pasang dari Pak Ji ke bakeka sungai pantai ijan babisik-bisik aja kalau lah model tu agak agianya mengarati saja lah kado ya pesan dari Pak Ji penuh kopi banyak dena indah abisi kandak Pak Haji sajo jak cako kandak dena di mabalatakan biasa karek kan aku 1000 ya gaya iya badik dak kayo blo ya 1000 le gua lai tamu nanti bo atalingo saja no bawanya tentu lah yo Pak Ji le tu ya dari Pak Ji lai tadanga de udah doni yo talingo sajo babao de rangna dulu mungkin labi manompang duduk sajo kasihku manompang duduk wayudah doni bagurawin dak baknan lamu dari Makati binti Beloka sajak cakwe ka di Bejoa je Pak Ji pada kopi mak makonya menumpang duduk menyimak saja kami dulu ya tai nak kayo doni ko memang menggurung malam kini ko menumpang duduk saja ya
Sebab di kayu doni ko sesudah bergurau bajamaah no perlu di kayu doni ya. Bajamaah. Itu carito da kayu doni dena indah ada kapicayo batanyo den kapaji kau tua denai lai babau nanun tua denai paji lai ado dek la bagu rawaliai. Kalau tak percaya kah, katilah bila jelagun ko pasan dari dakai doni kan dia bilang kalau siap bergurau ko sembahyang berjamaah no perlu di dakai doni kan dia. Ya Pak Guru, selamat datang, silakan merapik di panah kami tabatih madu keluar. Sama ke dalam duduk Pak Guru. Ya dari Pak Guru yang biasa bertamu di Palembayan gua lagu di papanjang salamat Guru Semam Suntuk kepada kiamat sanak salonnya dan bibak di sisi ya. Dapat salam ke dari Pak Guru ya. Alhamdulillah malam kini pulang kampung rupanya lihat bergurau di Sigoya dari Pak Guru. Jiko bang doa dikatakan laragu dene menyapunya banako banapan senang pabilo kadiras senang pabilo kadiras Oi dedaet hatinya sama dek banganis kalai tiba iyo payah bateng surah coba raya matu coba raya matu Bang Anis. Ya dari satu ke Jambi lagu di papanjang galak rusuh sebenarnya guru malam kini komenda ya. Yang kedua ko dari Bang Anis dari papanjang ulang balik bilas salam baik guru semam suntuk ke kiamat dan sanak sadonya dak bibak di sisian dak bigo banti dapat salam dari Bang Anis. Betul ko dari mama kita jadi papanjang menumpang jalan guna niko salam baik guru semam suntuk ke kiamat dan sanak sadonya. Ya betul loh Bang Mola, Pak Jorong, Bang Iwan, sermongan dari Pak Kubu dari muka silakan berape, selamat datang dan selamat bergurau ya. Ya telah panitia ada sana kita, ada dari Pak Kubu, ada Pak Jorong, Bang Iwan serta Bang Mola. Dek lalamu indah wasiu tambah bakil padonan siko hati mahkota ibu sayang hendak banamamu sayang hendak banamamu
batana tanang anak didik dengan lagu Pak Haji nangko olah jale hindak baudu wakai bajamaah candulu ya jale hindak baudu Yalah Paji, serbangan jo serba siang gitu loh. Pajorok jo Iqbal kita tinggalkan karagunan kos sekitar baca cakadang berbuat.